Dâ' remma bhâjâng, Cong. Bânnya' ollè nyèlèng, la. Ghâbây sangon patè. Iyâ, mon engko' ta' kabhuru, jâ'. Abâ' ghi' ngodâ, bhâdhân ghi' tegghâ. Mon ghun urusan sango, jâ', kennèng sarè lagghu' dhing la towa. Mon soal kawâjibhân, bânnè sabulân kodhu bânnya' nyèlèng, tapè ghâbây bâ'-ambâ'. Soal odi' matèna manossa rèya ta' ètantowaghi sehat bân sakè'na abâ'. Bân polè, matèna manossa rèya ta' ètolès neng kalender. Dhâddhi padâ ta' tao jâ' bilâ. Tuh, so alim lo. Aduh. Aduh. Paya, paya. Istirahat nangghung. Marè ya, ya lah. Assalamualaikum, Lim. Waalaikumsalam. Lim, Rul. Dâri masjid, ya. Ko' bhunga ghi' ngabâssaghi kanca la bângon. Iyâ, alhamdulillah, Rul. Tekka' ghun ollè tè-ngotè. Yâ iyâ, Cèn Lim. Mon ghun ollè ngabâ-abâ'ân, mon terro tekka' jhât pajhân ollè tè-ngotè. Jhâ' mon ko' bi' bâ'ân, lakar bânnè pemilik saham enga' rèng kantoran. Sè èandellaghi bâ'-abâ'ân ghun tanè. Iyâ, Rul, bhender bâ'ân, yâ. Tapè kan ghun rowa la, Rul. Jhâ' sampè' loppa apa, Rul? Asokkor. Iyâ, Rul. Iyâ, Lim, ko' molè, yâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampè' la parèng arè aghi. Kersa mandiyâ, bhâjâng ngakan pas tèdung. Bet! Ma' kakè, Jon. Dâmma jiyâ? Iyâ, namoy iyâ. Pas tolè namoy, di. Nah, toju'. Apa lakonin, Bet? Tadâ', Jon. Ghun dâteng arè ghi' sapè. Sambi ngobu bârâmpa sapè, bân? Ngobu du pasang. Duh, bânnè ngobu sapè, bân? Yâ bu sapè. Yâ biyasa, Cong. Namanya rèng tanè. Berarti sapè tao kerrèng, Jon. Ngartè kok. Arèya mon èberri' kopi bi' roko' man-nyaman, pernah orèng rè. Mon berri' aèng potè bi' bhâko, lè dhuli ondur. Cè' dimma kompet, becce' abit. Duh, positif kopi bi' Surya. Nyaman ko' roko'an marèn ko'. Apa mè' bâlâ, Pa'? Salaèn aèng potè. Pola ta' andi' ghulâ kanè, yâ, ghâbây bidhâng. Tamoy rè padâna rajâ. Kodhu diperlakukan istimewa. Nyongngo' tamoy kadâ', Jon. Engko' tamoy nga' kakè jiyâ. Nganu apa pot-marèpot aghâbây kopi? Huh, ta' nu apa namoy dâna' rè. Nga' jiyâ, Cong. Mon odi' ta' tao asokkor, la ta' kèra nemmo nyaman odi'. Huh. Kellar kèya abângon. Tekka'a ta' marè sakalèya. Ta' arapa, jâ'. Kala' ghân sèttong. Bhâtella ollè kadâ'. Aon-taon sampè' ollè nyèbuna, Pa'. Tèghâr ètombuin mot-lomot. Kajuna pas ghi' ghuru moghâr. Pancèn dâ' iyâ mon orèng terro ollèna tè-ngotè. Adhu, dâmma arapa, akatrèka bângonna, roghuna bâ'na ollè tè-ngotè, jâ. La tengngenè, ta' kèra jâgâ bângèn, jâ. Jâ' mon Jono, pancèn lakar manossa palaènan ongghu. Pola ta' enga' sè matèya, yâ. Bâjâna nyemangatèn ro ka tatangghâna. Ma' ghun pèra' tao nyalè. Mulai serang. Kocè moso rè. La ngajhâk kèkèt. Kamu main lah, kamu loh. Abu, mara para' asar, yâ. Ko' kaloppaè jhâ' montor kon Alim satèya. Abâ' kalowar mellè ta' sompek. Nambâ dântara pon kompet ghun nambâi sompek. Terserah lu, Kak. Adhu, la sarong ghu kasan. Jhâ' man-sapan tersalon kasan. Jhâ' tao bherreng adân. Madhung-madhung ghi' sakalè. Oh. Ama' ro-ro ngatè sampè' gerbhengan. Mara, Pak. Perahu beto. Jhâ' tao bherreng adân. Tegghâl, Pangeran, Cong. Di, lah, Cong, rèng adân neng masjid, ma' kok neng sebuah. Sambi ngurung padâ ta' tao apa jam 6. Bhender, Con. Engko' jhâ' la ngabâ, Con. Tapè mon bherreng adân, engko' ghi' bisa lega. Ta' enga' bâ'ân. Sè la abâ jhâ' ta' sakalè. Tandhi pangartèyan. Ma' parkara, Man. Ma' omong ka bangsa, yâ. Ambu, Con. Maju. Iris panggung, Cong. Jhâ' Jono, nyapa ka longghu? Jhâ' naskan adâ'-adâ'ân ghu arè'an. Buru entar Alim la. Tarekkui. Firman, ngoca' entara dâ' enna'. Ma' pas ta' dâteng bâri'na. Kèdhi la andi'â kasibukan. Lim, adhu. Lanjhâng omor kakè, Man. Ghun ghuru, yâ, èrasanè bi' ko'. Dâremma, Lim. Tolong sakè' bângon. Iyâ, Man. Yâ, tapè jiyâ, cicci' ghân sakonè' bi' ko'. Yâ, enjâ', Lim. Mon kèrèng tolongnga mara, Lim. Ella, la, Man, ta' osa. Apa polè, engko' tadâ' sè èghâbây buruwân. Arè buktèna ko' alako, èkadhibi'i, ta' nyoro orèng, jâ. Yâ, bânnè dâ' iyâ, Lim. Mon nyama ka tatangghâ rè ko', pagghun atolè, Lim. Jâ' sakènga kabbhi tatangghâ enga' kakè, Man, pèlak dâ' iyâ. Ta' rèng padâna arassa odi' neng è sowarghâ rè pas, Man. Bâ iyâ, Man. Bân ta' anu, dhing-ngèdhing kabhâr. Kabhâr apa, Lim? Jono sakè', bâk sara, can. Nah, ghenna, Lim. Ongghuwân rè, Man. Pola kennèng tolan. Polana atorra odi' enga' rowa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyaman ghi' mon jhâghungan dâ' iyâ. Bâ iyâ, kana'. Saarè rèya ko' ma' ta' ngatèlè Jono sakalè. Dem. Mon kabhâr, sakè', can Rul. Bâh, mon tao jâ' mon sakè' matè sapot. Adhu. Marlo-marlo nyapot orèng nga' rowa. Kalènger la torot. Bâh, jâ' dâ' iyâ. Maju paghâtè. Tako' dâ' budi arè, bâbâ'ân ta' buru nyepo' musibah kèya. Sènga' la, entarè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mayu, Man, mon cè' nyapotta Jono. Huh, kakè bâlâ, Lim. Ghi' mo'-memmo' nyapotta. Wes, Lim, yâ, ko' molèya. Adhu, ma' dâ' iyâ. Sè ngabâ' sakè' adâ' ka tangghâ nyapot sakalè. Adhu. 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 Tolos, bi'-dhibi'â nongghu nyapot satèya ko'. Firman pas ta' endâ' èajhâk. Adhu. Mon nga'-enga' ka oca'an Jono molaè sabbhân. Pas buru kasengka kèya kasana. Dâ' remma sè nyaman. Molè bhâi la. Bâh, ma' la molè, Lim? Marè nyabbhut la. Iyâ, Rul. Kemma Firman? Ta' endâ' èajhâk, jâ'. Dhâddhi ta' maksa ko', jâ', la. Dhâddhi ko' molè kaadâ' la, yâ. Iyâ la. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bâh, dimma orèng rèya? Can sakè', anèng tadâ' è kasorra. Ma' kakè, Rul. Ago. Ma' bâdâ orèng sakè', tadâ' bâbâna kasorra, ta' manemmowa. Tako', Rul. Ghellâ' ngatèla'è jâng-bâjângan, ko' akalèbâ. Tako' malaèkat. Dhâddhi ngètek ko' bâbâna kasorra. Bâ'na, Jon, mon ghi' sehat, ra mandhâr ra ka tatangghâ. La ghi' sakè', asapo' tako'. Patè ta' nèng ka tako', ta' nèng ka bângal. Bâ'na makè ngètek neng è lobâng bilis. Mon jhâ' la dâpa', pagghun tepapa. Bâ'na dâ' enna' mon tara nyabbhut bâ'na bâdâ lè-ollèna. Pagghun makarèng ceramah. Tenang, ini maènnaghi ko', Jon. Ma' labun, Rul. Iyâ, malènga, mon, Jon. È dâlem odi' rèya, dhâddhi sè pastè ghun patè. Dhâddhi kan ko' matè, sè, Rul.